Makan apa? Es krim. Es krim apa? Kamu nggak boleh, kamu lagi batuk. Ya, aku kan mau. Kan nggak boleh. Es krimnya beli di mana? Di sana, warung. Berapa harganya? 1.000. Mantap. Kamu nggak boleh ya. Oke, Kamu aku lagi batuk. lagi serak ya. Enak nggak, Mbak Bian? Enak, enak. Wah, mantap. Kamu nggak punya. Cheese dulu sama Mbak Bian, cheese. Es krimnya di cheese dulu dong. Cheese. Oke. Mantap ya. Enak ya.